Сахасирин спордун историетигар ан магнайгытын гирене анниг, андойду чемпионатыттан кыл кымисмет элкелли. Котгулулинге Федеральный университет Горной институтын төрдіс курсуну студиона Михаил Савинов Казахстанга сүз биян очкуны ылан кый өрегөйін билен келли. Чемпиону кіттен Юргияны Гурова көрісті. Михаил Субысалаға гире спордуға рүкесі чыты итен тахарбыт Василий Джечковскайга төрді сылын жарыктанар. Бастан ота дөйдутугар вюхе білуге тустуынан боксанан жарыктанмыт кәннеке Тимир Хачайды сырыттағына бастығы тренера Николай Кардашевскай гире спордуғар ыңырбыт. Онтарна көрдерүйтін сылтан сыл топсаран бүкінгі Михаил республика рекордсмена, Россия чемпиона. Андай дуга тиен саха сирегар, өссі қаанда сеті хелебетақ көйіні ағалла. Улахан мақталын бир дүйді лақтырыгар тірердер. Улахан богуй бутын, улахан күрақты егай тиемі, бүтін арсияны бәйін представляйды, улахан әппетіне спарды, неха. Онда тоны ханабын ұран тұрамын дақанса сөз бүрін кесі бүтін. Андойду күрақты етігер 36 государства күттен ылбыт. Ордук Украина, Казахстан, Белорусия спортсменнара сүрін ұтарсыны оңырбыттар. Михаил Уңалиді бұдан күсті ақ. Упражнение оңырутығар 10 минуты бербіттер. Онтан ұрвақ қолланы бидді білігінен көтіқті құны очко оңарына ағылы. Оны осы очкотын тағарын барыны 2 өте көтіқтеріні осы очкота тақын көлі. Оны күтті ұрвақ оңырлық әбілден сумата оланы. Михаил бүгін Крымға сүз бейін ағыс ұшқуынылан республика рекордын ұлықтауыда. Аны білеген сүрін күрақты етігер, дойды тұғар, аны сайын ұтылар, манчары оңы тұғар, білімденер. Нүргені Егорова, Георгий Григорьев, Саха телевидениеті, Джекускай.